Kemudian ini Habib Abdullah Haddad Timbul. Nah, ini Timbul, padahal Habib Abdullah ini umur 4 tahun picak. 4 tahun umur picak, sakalinya hafal Quran, sakalinya alim ganal. Macam apa urang picak mangaji? Himmahnya nang iya. Kalau ada kamauannya, memang ada jalan, sabab nang mambari itu Allah, kada bagaduh picak kada picak. Pabila dibarinya, nah, ujar arwah nini Salbiah, amunnya kana jua kada luput, amunnya luput, nah, bujur banar sudah. Bujur ya kalo. Ha? Ha? Ma akhtaaka lam apa? Lam yusibka. Ya kada? Jadi ini masalahnya tadi, barang siapa dunia samata-mata nang di hatinya, mulai balum balik, sudah yo, apa tali ulah ait. Mulai balum balik, ulah ait apa tali. Artinya gula gait dapat magali. Sekolah, sekolah nang itu jua. Jadi kada ada sama sekali kisah Allah, kisah Nabi, kisah akhirat, kisah neraka, kisah hati, kisah apa, kada ada. Sekolah nitu aja, sekolah bacari ja. Nang inya sekolah ke ilmu, ilmu bacari ja. Sampai ke ganal dibari Tuhan jua dunia. Dan lapangan cagara urusan git inya dibari luas. Kemana-mana, handak kemana aja buka. Handak ke atas langit kah cari aja olehan ja. Ajjalna lahu fiha, tapi ma nasya. Tapi pas gasan anu apa, pas nang unda kahandaki, unda tentukan jua. Artinya kada habis jua, ya kah? Tumbang tumbalik, tumbang tumbalik, ya kah? Inggan kanyang jua. Itu pun lamun kada bapapantang. Banyak bisi gula, tapi manis kancing. Nah itu, ya kada? Banyak bisi baras atau banih, tapi kada boleh makan jua. Kantang aja. Dasar inggan ada batas jua. Halo? Banyak bisi kambing. Tapi ya kalau kada kawa, taparak-parak gini sudah. Nah, nolak. Hah? Banyak bisi pakaian tapi bekorengan kada kawa jua. Jadi masalah kaduniaan ini, amun kita handak dibari Tuhan aja luas, tapi pas sakadar ma nasya, apa nang ditantuakannya jua. Kada sakahandak kita. Ma nasya bukan ma yasya. Kalau ma yasya, sakahandak urang nitu. Tapi kalau ma nasya, unda ja Tuhan, sakahandak unda jua. Bah, lamun sakahandak nang kananakan nini, samau kananakan kadada tuntungnya. Mun manurutakan kananakan kadada tuntungnya. Amun ma nasya, nini nang mambatasinya. Ma nasya. Liman nurid jua pulang. Bagi urang nang unda jua nang manantukan urangnya, artinya kada sanyaan jua. Nah, kada sadikit kalo urang kafir nang susah banar. Ha? Nang sampai manggantung awak di pohon nangka. Padahal kafir tu. Sabab inya kada sanyaan jua urang nang maurus nitu dibari Tuhan. Ada jua nang dapat, ada nang kada. Nang dikahandakinya nitu Tuhan jua maandaki batas. Ya kah? Dak bulah rumah di bulan balum ada habarnya lagi. Sabigi bata balum kawa mambawa ka sana. Apalagi handak bulah napa? Jagar handak bulah napa ngarannya tu? Lapangan kapal terbang umpama. Nah, limbah itu, tsumma ja'alna lahu jahannam. Nah, kalau urang dunia mulai kananak sampai ka mati kadada urusan lalu akhirat, dunia aja. Nang dikajinya urusan dunia aja. Haro ajal, tsumma ja'alna lahu jahannam. Kemudian kami masih memberi lagi perumahan. RSSSB. Nah, ini jahannam. Nah, ini masih diulahkan rumah jua oleh Tuhan lagi. Yaslaha yadkhuluha. Masuklah ia akan dia. Madhmuman, masuknya tu di dalam keadaan sahina-hina. Madhuran, dan dibiarkan kada dapat pertolongan napa-napa. Qala ta'ala muzahhidan li ibadihi fid dunya wa mudzakiran lahum bidhihabiha wa faniha. Allah Ta'ala manangati kita supaya hati kita itu jangan cinta kepada ulahannya. Ya kah? Ya kalau dunia, tatapi cinta kepada nang maulahnya, yaitu Tuhan. Jalannya supaya kita cinta lawan nang maulah daripada cinta lawan ulahan, diulahakan Tuhan kita akal dan disuruh Tuhan akal ini mambanding. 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 Nini kuat, nini kada kuat. Nah, supaya akal itu bisa mamilih mana kuat. Nah, ninya nah, wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Muhammad, wadrib lahum. Napa bahasa kitanya wadrib ta? Derip, mintalah. Nah, itu orang bola tangkis nih tuh, derip nih tuh. Wadrib artinya ulahakan permisalan. Ulahakan contoh. Lahum, bagi mereka itu, mathalal hayatid dunya, contoh daripada keduniaan ini, contoh penghidupan dunia. Kama'in anzalnahu minas sama, persis kemewahan dunia ini persis seperti air. Wah, air itu dihajatakan kada? Hah? Sejuk kada? Bah, atau lagi ya. Hah? Nang cagat aja tamata kenyamanan sudah. Nah, itu. Anzalna minas sama, unda. Nah, nang kan unda kalau muazzim nafsah. Ya kalo? Hah? Unda nang manurunakannya. Nah, itu. Jadi undanya itu nang penting, ya kalo? Ya kalo? Nah, lamun talihati banyunya, kalingat lawan undanya. Nah, iya ngarannya banyu termasuk ke hati. Maka jar tadi nang dicintai Tuhannya, jangan banyunya. Ham, biar aja kita hidup nih di dalam banyu, cinta lawan Tuhannya, jangan lawan banyunya. Ham. Artinya sakulilingan nih banyu ja. Tapi urangnya sudah dilajari, nini banyu, nini Tuhan. Labih bagus Tuhan dari banyu. Jadi sudah dilajari itu membanding-banding pulang, mun bagus Tuhan, baik hatiku ke Tuhan. Nah, jadi banyu ini biar aja nya seorang lamas di dalam sini, biar aja, tapi lawan Tuhannya. Kaya itu aja, kada lamun nang bejauh sekali lawan dunia ini ke mana? Iya, ada seorang orang kita jaba kedatangan orang Habib wali alim ke Martapura. Ujar nang jaba ini, "Bib." "Apa?" jar Habib. "Macam apa caranya, Bib, handak mentalak tiga lawan dunia ini?" Ujar Habib sampai mesam, sambil mesam-mesam, "Pabila kawinnya?" Tuntung ai kan situ, tuntung urang tuha bapander. Kada ada pang kita pernah kawin lawan dunia, ya kalo? Ya kalo? Nah, di sini duduknya. Ya kalo? Kawin itu isinya cinta, ya kalo? Nah, jadi orang cinta lawan Allah, kada bakawin-kawin lawan dunia ini, kada perlu macam-macaman lagi. Inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana. Ad-dunya fitnatun. Ya kalo? Fitnatun. Apalagi tadi, seperti banyu nang aku turunkan dari atas, minas sama, dari atas. Fakhtalata bihi nabatul ard, maka selalu bercampurlah, artinya tumbuh-tumbuhan nang di bumi ini, banyu tadi. Banyunya turun masuk ke tanah. Nah, mbah sudah masuk ke tanah, tumbuh-tumbuhan kan di tanah kalo. Nah, lalu fa asbaha, jadilah ia si tumbuhan tadi hasyiman, ya kah? Apa asbaha? Tumbuhan tadi jadilah ia hasyiman. Apa jar kita? Hah? Hah? Hasyiman apa? Anu, buruk. Ya kah? Buruk, hancur. Itu. Tadruhur riyah, diumbang-ambingkan oleh angin. Diumbang-ambingkan oleh angin. Adalah sisanya lagi? Adalah sisanya? Nah, kadada lagi. Ini kisahnya seperti banyu turun. Turun ke pohon-pohonan, anunya leh angin habis ai. Nah, begitulah kisah dunia tadi, ya kah? Ha? Berarti itu kisah dunia. Asalnya nyaman, akhirnya kada nyaman. Jadi lamun sudah Tuhan madahkan nang kaya itu misalnya, Nabi Muhammad disuruh menyampaiakan, ya kah? Kada baqa dunia ini, kada kakal, Tuhan nang kakal. Si akal aja lagi ini matinya balig, berakal. Atawa mim kaf lam kaf lam fa, mukallaf. Mulai mukallaf, balig, berakal, mulai itu dulu harus tahu. Ujar urang nang hanyar aja jua kada lawas mengaji di Jawa lawan Habib, mbahnya bulik lalu baulah bahasa Arab nih, ad-dunya jabbakun jar. Jabbak, faman tajajak faqad tajarat, ujar. Artinya hati kita ini nah harus merdeka daripada ciptaannya, ya kah? Harus bebas lawan ciptaannya nih. Tetapi kita hendaknya terikat lawan nang maulahnya. Itu hanya patunjuk banar ja. Namun samunyaannya wallahu waliyut taufiq wal hidayah jua. Wasta'in billah jua. Wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadira. Allah Ta'ala itu seluruh sesuatu sidin nang mentakdirakannya atau sidin nang maaturnya, menguasainya. Allah Ta'ala, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwal wal aulad. Hanya saja, nah itu dibatasakan Tuhan, nah ada tuh hasilnya. Dunia itu beberapa macam. Pertama, la'ibun, badminton dan lainnya. Balaibun ya lah. Ya kalo? Napa hasilnya? Pertama uyuh. Ya kah? Nang kedua berapa habis? Nang ketiga bagilir piala Uber. Nah, itu la'ibun. Nah, nang handak aja lagi sekalinya luput. Nah, itu la'ibun. Nah, itu. Wa lahwun. Nah, itu. Ya, string bass, piul, gambus, drum band, apa? Nah, terbang lain, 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 masuk lain, lain itu untuk akhirat itu. Lain, tapi sekarang aro tak sambil main badminton terbang main jua. Nah, jadi macam apa kita ini, apa ampihan kan itu serbu sudah, terserbu sudah. Jadi mun sudah terserbu sini maharapakan sudah waktu asyraqal aja tah. Lamun akur pang berataan, waktu asyraqal aja bacatuk batuntung tu lapas aja. Dikurangi. Kenapa? Kasihan nang mencatuk, nang menyahut jua nyahut kada, kada, kada. Nih, nang memingkuti ini berapa kasih nah, nah. Maka bisa luput banyu kopinya. Nah, itu ya dulu. Mun kawa pang malam inilah mencatuk asyraqal aja, nang lainnya nang napa kapi hawa kada usah bacatuk tarbang dulu. Nah, itu aja dulu. Nang waktu asyraqalnya aja satumat dulu. Nah, kawa. Mun ulun ni rasanya rasa kalau kada kawa jua lagi nih. Ini gin sudah lain perasaan awak, nah pinggang sudah lain sudah rasanya sudah rasa. Nyamannya datang tu lalu bapusing gitu nah, asa gasing awak diampas-ampas tu nah, handak muak aja dulu tuh tapi kada mau. Ini jadi meronton. Sudah sampai masanya tu jua. Handak minta supaya dilihati penyakitnya, lihati unda aja. Handak minta lihati. Padahal mun mata boleh melihat penyakit, lamun hati Allahnya am di sini ujiannya. Ujian tah teka mana ujian tadi, Pak? Nah, itu wa lahwun tadi lah. Bubunyian itu. Wa zinatun. Nah, itu perhiasan. Hah? Ya kah? Maksudnya sedang-sedang anu ja tukarakan cat, nah, apa artinya? Buruk lah. Nah, haruah-ruah kayak itu ya dunia tadi, Pak. Wa tafakhurun, nah, bahaharatan. Bahaharatan, nah, ini, napa mun bahaharatan tu adalah amannya? Lamun bahaharatan tak ada kah amannya? Kada ada. Dunia bainakum. Sudah dipadahakan, dunia itu wa tafakhurun bainakum, dipadahakan sudah. Pabilanya takasihi, nah, katuju am ta, katuju lawan si tafakhur. Hobinya tu tafakhur. Nah. Wa takathurun fil amwal wal aulad. Tamasuk aja tafakhurun tadi ta. Adu nuklir. India percobaan, Pakistan handak jua. Ini wa tafakhurun bainakum fil nuklir wa ghairihi. Sudah dipadahakan Quran, jadi kita tambahnya ini nih. Sudah ada di kitab suci. Wa tafakhurun. Hasilnya tafakhur tu nya ada lain pang daripada lika. Kalahi, ada lain, kada ada. Itu am, lamun tidak, kada habis ya umur dunia nini. Mun kada nang bakalahinya sama sekali, pabila kiamatnya? Jadi tanda-tanda cagar kiamat pas saja. Gunung dibor urang. Habarnya jar kena gunung runtuh. Nah, jalannya cagar runtuh, dibor urang. Nah, iya. Maka gunung nini kisahnya ujar Tuhan unda maulahakannya imad. Artinya autad, artinya sekira bumi ini jangan bagarak. Nah, pasak. Nah, pasaknya nih dibor urang. Hancur. Ya kalau banyak kalau terowongan. Ha? Nah, pas saja sudah. Nah, langit bunyinya cagarnya pacah gugur bujur. Urang cagarnya handak pindah ka bulan. Nah, pas saja cagarnya nih. Pas, tapi nang pina mamaraki banar. Nuklir nini pang. Bah, bom nang kaya awak halepit ngitu. Bukah, maka jaraknya bilang berapa ratus kilo. Gugur ka Sekumpul nini, sahimpal gini, habis hancur. Apalagi sabuku. Waduh. Maka munnya baulah India nini, Pakistan batate baulah jua. Nang lain kena baulah jua. No. Napa ada? Kada uyuh lagi Azrail. Wa tafakhurun bainakum. Nang kaka itu jadi kita ni pabila sudah mahabbah kapada dunia, kadada amannya lagi. Marabutakan itu, marabutakan ini, marabutakan kursi, apa sebagainya. Mun handak jua, minjam kursi di rumah duduk. Jadi am duduk di kursi jua, ngarannya ngalih-ngalih. Wa takatsurun, dan bababanyakan, babanyak, bababanyakan, babanyak, bababanyakan tiga kali banyak. Bababanyakan fil amwal, pada harta benda. Nah, ini. Ini handak banyak, ini handak banyak, dimapa ta? Mun barangnya sedikit, ini handak banyak, tapaksa mangawil gitu urang. Wal aulad, nah ini, itu jua. Ya korupsi ngarannya. Nah, itu. Ini handak banyak. Wal aulad, anak. Nah ini, bababanyakan. Nah ini. Waalaikumsalam. Nah, apalagi ja, famasal, wal auladi. Kamasali ghaitsin a'jabal kuffar nabatuhu. Sama lawan ujan nang kuffar, artinya bapak-bapak tani. Kuffar itu kan orang kafir pang. Bapak-bapak tani. A'jaba artinya imung. Imung. Nabatuhu, hasilnya banyu tadi, yaitu tumbuh-tumbuhan tadi. Tumbuh imung kada? Artinya pertanian atawa penghijauan jadi. Uma si tani-tani himung. Nah, imung inya. Jabal kufur batu. Summa yahiju. Kemudian berubah inya, yahiju yataghayyaru. Fatarahu musfarran, maka engkau melihat kenyataannya kuning jadinya. Napa artinya tak? Layu teh. Nah, itu layu. Layu. Fatarahu musfarran. Summa yakunu hutama. Kemudian akhirnya hancur, ya kah? Ya. Nah, rusak. Nah, itu. Bah, kada gampangan, asalnya menggembiraakan, tapi putingnya menyedihkan. Nah, lamun urang itu mamandang kapada puting, katujulah. Ha? Nah, ya kalo, napa artinya kada katuju? Artinya kada takajut. Tatkala datang putingnya, kada takajut. Wa fil akhirati adzabun syadid. Nah, lamun dunia aja nang diurus, lamunnya mati kena siksa ya lagi. Siksa ya, urang bakas katuju lawan dunia, lalu mati, mati itu napa garang tulisannya rajin? Telah. Hah? Hah? Nah, nang dikasihnya ditinggalnya, nang kaya apa? Sakit kada hati? Nah, iya sakit hati. Lamun sakit hati, iya kalu wa fil akhirati adzabun. Mbahnya akhirnya, akhirnya azab ya lagi. Syadidun lagi. Sabab kanapa jadi syadid? Kada kawa membuliki lagi. Cobaan babulik ka dunia. Ha. Jadi si manis jambatan Ancol kada kawa lagi. Kada kawa. Kada kawa lagi. Kada kawa, kada kawa babulik. Syadid ngarannya itu. Syadid. Tapi kalu urang nang bujur-bujur sabar di dunia ini, syukur lagi, wa maghfiratun minallahi wa ridwan, dapat keridhaannya Allah karena inya ridha di dunia sini tadi, ya kah? Dan inya selalu banyak istighfar, pasti dapat maghfirah. Kalau urang melaksanakan ridha itu lawan istighfar di mana garang yang di dunia sini jua. Cobaan sudah mati di kubur. Di sini urang baca astagfirullah. Ayo cobaan nang di kubur tu naik ka sini pulang. Ya. Ya cobaan. Lawan pais-paisnya itu. Ah, lah, daur am. Daur guru dari gin saka bisa ya. Allahu la. Ada gagampangan sidin. Wa maghfiratun minallah wa ridwan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nang sabanarnya tidak adalah dunia ini kacawali banda-banda yang salalu raja panipu. Napa lagi? Lamun balum lagi ditipunya, hiih aja ah. Hiih aja. Urang tamakan racun, balum lagi gatal rakungan, hiih aja ah. Nyaman banar. Tapi imbahnya sudah gatal rakungan, sarut, batuk, hanyar brak, brak, brak. Nah, iya kah? Hanyar tahu. Nah, itu. Mataul gurur. Di mana dapat? Ka mana nggunaakan? Nah, itu kalu pertanyaannya dunia nih. Nyawa nih dunia nih di mana pakoleh, ka mana nggunaakan? Pakolehnya ulun korupsi, nggunaakan, simpani. Nah. Qala ta'ala, "Fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahim hiyal ma'wa." Adapun orang-orang yang selalu tagha, napa aja kita melimpat batas. Ya kah? Buktinya limpat batas, ha? Menjunjung tinggi urusan keduniaan. Apang sudah aja wa athara, artinya malabihakan, dijunjung tinggi ya pulang. Ngaran keduniaan tu dijunjung tinggi. Fa inna jahim, bahwasanya api, hiyal ma'wa, itulah ketetapannya. Jadi kalau urang tu ketuju lawan dunia, maka seakan-akan urang tu masuk neraka, kada kawa keluar lagi. Napa maksudnya tak? Kada ada tenangnya. Qala Nabiullah alaihi salatu wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khatiyah. Nang manyababakan perang tadi napa? Dunia jua kalo. Bawa tapakurun tadi. Hah? Israel lawan Palestina sampai wahini balum akur aja. Napa garang masalahnya? Masalah sumbahyang kah? Kada. Kada. Masalah kitab kah? Kada. Tanah, pahala tanah ya wa tafakhurun tanah. Kaya itu ya sudah, hubbud dunya ra'su kulli khatiyah. Qala alaihi salatu wassalam, "Law kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah, ma saqa kafirun minha syarbata ma'in." Ujar Nabi, jikalau dunia ini ada artinya di akhirat, iya kan? Lamun dunia ini ada artinya di akhirat, niscaya artinya itu kan ada timbangannya nih. Satimbang alar samut aja, niscaya Tuhan kada memberi minuman kepada orang kafir setiguk. Lamun dunia ini ada artinya di sisi Allah, satiguk orang nang kafir nitu Tuhan kada membari. Ternyata inya nang ampunnya dunia nini. Ya kalo? Hah? Ya kalo? Nya menurut nitu jar huruf nun. Limbahnya nun kena fa, limbahnya fa kena hanyar dal, limbahnya dal hanyar ain, limbah itu qaf. Itu menurut Baghtatan. Tapi kiamat mati jua, kada kiamat mati jua, ya kalo. Yang penting mudah-mudahan itu pang tadi. Mudah-mudahan Tuhan aja nih mau, ya kan, mangurangiakan kesalahan kita, ya kalo, lawan memberikan kita nih husnul. Nah, itu aja tadi. Minta lawan Tuhan jua, bakal apa lagi? Lamun keadaan kita nih sudah masing-masing mengetahui, asa kada patut pang dibari nang kaya itu. Tapi walau kada patut, kada ahlinya dibari, namun Tuhan menyuruh minta, minta. Biasa. Ujar Nabi, "Ad-dunya daru man la dara lah." Dunia itu adalah kesenangan orang yang kada bisi kesenangan di akhirat. Tempat orang nang kada bisi tempat di akhirat. Artinya kada tempat kesenangan di akhirat. Mbah, wa malu man la mala lah, dan adalah artinya bekal orang nang kada bisi bekal di akhirat. Nah. Walaha yajma'u man la aqla lah, dan orang nang kada bisi akal lalu mangumpulakan dunia. Dunia aja dikumpulakannya kada baakal tu lagi. Di mana kada baakalnya? Nang cagar habis tah dikumpulakannya, nang kada sing habisan kada dicarinya lalu-lalu. Nyata banar kalau sudah utaknya kada ada tah. Nabi nang madahkannya nah. Qala alaihi salatu wassalam, "Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha." Dunia itu dikutuk Allah, saisinya pun dikutuk Allah. Illa zikrallah kah? Nah, zikrallah, kacawali ibadah nang ikhlas. Maknanya zikrallah, ibadah yang ikhlas. Jadi ibadah nang ikhlas itu dunia jua. Sababnya gawiannya di mana? Cuma itu kahada kana laknat, kahada kana laknat. Ada lagi, wa aliman, orang alim. Itu dunia jua, tapi kada karena napa? Laknat. Nah, ya kah? Kada karena karitis batitir. Au muta'alliman. Ikam bisa kah mandangar sumbahyang karena karitis? Kada. Ya kah? Sumbahyang itu kan ibadah. Jadi ibadah itu nang ikhlas tidak kena laknat. Wa aliman mintu jua, au muta'alliman, atau urang nang sedang menuntut ilmu agama, itu pun kada jua. Lamun ilmu nang cagar badadaur-daur, nah itu memang kena jua laknat. Nah, kan setiap aliman muta'alliman di dalam hadis atau ilmu, kata-kata ilmu di Quran, di hadis itu semuanya maksudnya nang manafaat mintu. Kadang sumbahyang kada apa kada. Wassalam, man akhadha minad dunya fauqa ma yakfi, akhadha hatfahu wa huwa la yashkuru. Barang siapa mengumpulkan dunia labih dari kecukupan kulawarganya, niscaya sama dengan orang itu mengambil ruhnya sendiri dengan tiada sadar. Wa qala alaihi salatu wassalam, liyakun balagu ahadikum minad dunya kazadir rakib. Hendaklah masing-masing memikirakan dunia itu sakadar perlu. Seperti orang yang balayar sangunya. Artinya, zadir rakib, orang dalam pelayaran, ya Allah, kita balayar berapa umur Galib? 63, ganapakan jam sekali 70. Nah, ayo ja, carilah secukup 70. Lamunnya bisi bini, bisi anak, bininya sikung, anaknya dua, berapa tah? Baampat lah. 4 kali 70. Ya kalo? Hah? Berapa 4 kali 7? Pun? 280 tahun. Setahunnya berapa dolar? Kaliakan, eh. Nah, ayu ja mun handak basimpanan sainggan balagha, apa, mithlu kazadir rakib itu tadi. Hah? Kazadir rakib itu tadi. Oleh sebab itu, urang nang ada simpanan harta, cukup umur Galibnya, kada boleh narima jakat. Iya kalo? Nah. Qala alaihi salatu wassalam, man asbaha hammuhu ad-dunya, syattatallahu alaihi amrah wa farraqa alaihi dhai'atah, wa ja'ala faqrah baina ainaihi, wa lam ya'tihi minad dunya ma kutibat lahu. Siapa-siapa bangun subuh, kadada lagi nang ditujunya, hanya dunia, niscaya Tuhan mamecah-mecah atasnya urusannya itu. Urusan tu pecah nyaman lah. Ini lamun bah bangun guring lalu dunia aja nang diurus, nang dipikirakan, pecah urusannya, artinya pecah tadi pang, pecah tu kada kawa takumpul, ma sakitnya. Nah, nang kadua, wa farraqa alaihi dhai'atah, dan Allah Ta'ala cerai beraikan atasnya dhai'atah. Napa dhai'atah? Hah? Hah? Kucang kacir anak buah. Hah? Kada, anak buahnya dhai'atah tu tanggungannya. Wa ja'ala faqrahu baina ainaih, dan Allah Ta'ala menjadikan itu, fakir itu seperti anggota nang di antara dua matanya. Napa? Anggota di antara dua mata napa ngarannya? Mata hagi. Mata hagi itu kawalah tapisah? Kawakah tapisah mata hagi? Kada, artinya sifat fakir itu tetap ada di hatinya. Ingga rasa kada cukup, ingga rasa kada cukup. Nah, itu. Paham lah? Hah? Nyaman lah? Nah, walam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu, tatapi dunia nang diunjuk Tuhan sesuai lawan tulisan janji asal di dalam pusat. Kan sudah aja dalam parut, sudah aja dalam pusat ya bulan. Kan di pusat tu batulis kalo nyawa nah unda bari rejeki sakian, mau kada? Inggih. Nah, yakanya endah mati di parut. Mati dalam parut. Sabuting aja janji tuh kada dihiihakannya, mati. Umur nyawa sekian, nggih. Nyawa laki-laki, nggih. Nyawa laki-laki, enggak, luntok bancir, mati am. Matinya ujar urang bahari, napa nang terjadi? Ingatakan janjiku jua. Janjiku jua waktu di dalam parut. Ya kalo? Ya Allah, berapa umurnya? Sekian, tulis. Ya Allah, berapa rezekinya? Sekian, tulis. Itu semuanya. Walam ya'ti minad dunya illa ma kutiba, ma kutiba, sudah kalo kutiba tah, fi'il madi, lahu, itu jua. Qala alaihi wassalam, az-zahadatu fid dunya turihul qalba wal badana, war raghbatu fid dunya tuktsirul hamma wal hazana, wal battalatu tuqassil qalba. Barmula zahadah fid dunya, barmula artinya dingin hati lawan dunia. Napa artinya teh dingin teh? Artinya kada tapi napa? Kada tapi kepingin tuh. Dingin tuh kan kada tapi ada nafsu tuh lawan dunia. Itu adalah sama lawan mangipasi hati kita. Napa artinya? Hati bakipas nyaman, awak dikipasi nyaman jua, iya kah? Nah, itu lapang. Adapun maragap lawan dunia, warraghbatu fid dunya, lah, itu tuktsirul hamma wal hazan. Tambah dunia, tambah duka citanya. Iya kah? Oh, unda jar kada duka cita unda. Balum lagi, balum. Balum lagi. Balum. Wal batalatu manganggur. Mana? Manganggur, baranai. Tuqassil qalba, uma mangajungakan hati. Nah, aturannya kada boleh nganggur. Barang aja sumbahyang kah? Hah? Nulis wapak kah? Amun nang baibadat kada, mancari dunia kada jua, manganggur, ah, sudah. Gawian guring, bangun, bangun, guring. Nah, itu. Wa qala salam, naja awwalu hadhil ummah bizuhdi wal yakin, wa sayahliku akhiruha bil hirsi wa tulil amal. Senang dan tenang, aman orang-orang nang awal, orang bahari, lantaran hati orang bahari itu yakin kepada Allah dan urusan keduniaan kurang lebih aja. Itu hatinya. Tatapi akan binasa umatku nang akhir, lantaran hatinya itu loba lawan kaduniaan, sarta kada ingat lawan mampus. Kada ingat lawan mati, batulil amal. Itu sudah dipadahakan Nabi, karena umat nang akhir ini hatinya itu isinya loba lawan dunia, urusan mati kada ingat lagi. Wa ma warada minal ayat wal akhbar wal athar fi dhammid dunya wa dhammil muhibbin laha war raghbati fiha wa dhammil hirsi 'alaiha kharijun 'anil hasri. Ringkasnya, ayat Quran, hadis, dan perkataan sahabat menyatakan urusan keduniaan tadi nang kaya ini, kaya ini bahayanya, itu kada kawa handak dicantumakan sahabisnya karena banyak banar. Wa tasaniful ulama rahmatullah alaihim minas salaf wal khalaf masyhunatun bidzalik. Kitab-kitab agama sudah komplit saja menyebut nang kaya itu. Tsumma innad dunya ibaratun an kulli ma ala wajhil ardi minal mushtahiyat wal ladzat wa asnafil amti'ati allati tashtahihal nufusu wa tamilu ilaiha wa tahrisu alaiha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ampun maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah la quwwata illa billah.